sin na seo an ans na Céireann agus fear an fáil na 10 túí seo agus had se áite lé náte seo a torscreen dealamh na sean mhaichin far a ráid de fuireach fascrí chéile agus na bailte bice agus díadach se farach cin as a bhela seo cho má cho plá. An acting idiot has a stuff to share. Because you should not just be happy with the answer, Matty. You beat the macho and the supper. Talking in young Canada, the line, go fire, this is your heart. That guy, so you should. Le céire agus na uan agus bhaid a Jenny fuan. Fu mór. Vashin Ek an crotch agus bha uan in sin agus chuir sin enimid fer Bob. Tá sin a bhí deanamh tód mar a bhí cléicáirí beithicin agus cáir tasa dé agus gimsoch ich mar na ritin sin. Tá mé céirí éirí a gíos a bhí adá a gíos gachamara. Tá sin a bhí a déanamh táirstú leis na chláine agus hat a bhí fiachan áran is fánan agus clúich boxas fíl agus sein agus hat a bhí bhásach má héin. Chanéir an díadach ceol se bicint cultúr agus a féicint cuimeann a bhain na sean dúine a féin bealhan as na éireann man cuairt an táide seo. Chóiste chúla cáil raims míon a tína seo go chuig lá a tar spóirte go chúla duine is ba má.
Van rut is ar lúmsa coit lá, sé bhí dólar an bátíchan agus a dógu an papai. Hami sminnig gyd chick mi rash o'r fai uwsoch ma agus rhaid mis carit yn uwsoch ma on y sio. Quick la.